Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мыр ины. Мыр цӏыкӏу. Мыр щыт. Мыр щыс. Мыр дахэ. Мыр ӏае. Мыр кӏыхьэ. Мыр кӏако. Мыр хъупхъэ. Мыр бзаджэ. Мыр хэкӏотагъ. Мыр ныбжьыкӏ. Мыр нэнэжъ. Мыр сэ синэнэжъ. Мыр тэтэжъ. Мыр сэ ситэтэжъ. Мыр о уинэнэжъ. Мыр о уитэтэжъ. Мыр тэ тинэнэжъ. Мыр тэ титэтэжъ. Мыр сшыпхъу. Мыр сэ сшыпхъу. Мыр шы. Мыр сэ сшы. Мыр о пшыпхъу. Мыр о пшы. Мыр тэ тшыпхъу. Мыр тэ тшы. Нэнэжъым сыда ышӏэрэр? Нэнэжъыр щыс. Ар махэ. Нанэм сыда ышӏэрэр? Нанэр Мэпщэрыхьэ. Нэнэжъым сыда ышӏэрэр? Нэнэжъыр ут ео. Шъэожъыем сыда ышӏэрэр? Шъэожъыер щыт, ар еджэ. Пшъэшъэжъыем сыда ышӏэрэр? Пшъэшъэжъыер щыт, ар матхэ. Пшъэшъэ цӏыкӏум сыда ышӏэрэр? Пшъэшъэ цӏыкӏур щыс, ар мэджэгу. Кӏэлэцӏыкӏум сыда ышӏэрэр? Кӏэлэцӏыкӏур щылъ, ари мэджэгу. Кӏалэм сыда ышӏэрэр? Кӏалэр ешъо. Кӏалэр щэ ешъо. Пшъашъэм сыда ышӏэрэр? Пшъашъэр машхэ. Пшъашъэм хьалыгъу ешхы. Дэгъу. Дэ гъу. Дэгъу. Къыкӏатх. Къы кӏатх. Къыкӏатх. Угощ. У гощ. Угощ.